Thank you.
velkomin heim. Klukkan fimm mínútur í þrjú. Vissalegt síðan tími sætisbeltin spettandi slökkt hefur verið á sætisbeltaljósum. Og við höfum ykkur okkar fara okkur svo varlega þar sem fara okkur gæti hafa fæst til. Upplýsingar tengiflugur að finna á skjám í flugstöðvarbyggingu. En við vonum að ferðin hafi verið ánægileg, takk fyrir að velja Íslandi.